네, 안녕하세요. 저는 심용환이고요. 오늘 이제 그 제16회 서울 와우 페스티벌 행사로서 세 번째 행사가 되는 것 같은데요. 행사를 진행해 보도록 하겠습니다. 오늘 주제는 반복되는 역사 그리고 오늘이라는 주제인데 사전에 이제 공지가 되었듯이 이제 그 에르크 비아르 곤쿠르상 수상자 프랑스 작가님과 제가 이제 대담을 나누도록 하겠고요. 대담이라는 말의 표현을 쓰긴 했는데 아무래도 저보다는 이제 프랑스 작가님의 이야기를 많이 듣는 게 좀 좋을 것 같아서요. 제가 많이 물어보고 듣고 하는 그런 이야기를 좀 해보도록 하겠고요. 제 옆에는 이제 제가 프랑스어를 전혀 못하거든요. 그래서 설령 오역을 하더라도 제가 뭐 알아들을 수가 없을 것 같은데 통역을 해주시러 나오셨습니다. 간단하게 짧게. 네. Mesdames, Messieurs, bonjour. Bienvenue à la 16e édition du Festival du Livre Waouh à Séoul. Le thématique de notre entretien, c'est l'histoire qui se répète. Et aujourd'hui, nous allons comme invité Monsieur Éric Vuillard, lauréat du concours 2017. Nous allons mener l'entretien avec Monsieur Vuillard. Surtout, je vais lui poser des questions. Il va y répondre en détail. 네, 저 본인 소개 먼저 한국말로 해달라는 얘기였었는데 바로 번역이 들어가셨군요. 네, 감사하고요. 이제 대담을 살짝 시작해도 될까요? 이제 나오시면 저는 제가 왜 초대가 됐느냐 했더니 저는 이제 역사학자고요. 또 이제 작가기도 한데 개인적으로 이제 작년이죠. 우리는 누구도 처벌하지 않았다라고 해서 문화예술계 블랙리스트 사건을 연구하고 이제 고발했었던 책을 썼는데 시대는 좀 다르지만 에르크 비아르 작가님 같은 경우는 2차 세계대전의 전야 과정들에 대한 이야기 또 그 속에서 우리가 보통 그냥 2차 세계대전 하면 전쟁 그리고 뭐 어떤 뭐 히틀러 이런 얘기 많이 한다라면 그런 것이 아니라 뭐 혐오 인권 그리고 뭐 기업 이야기들 또 굉장히 풍자 이런 것들을 많이 좀 심어주셔서 좀 그런 이야기들을 좀 하나하나 좀 이렇게 교집합을 찾아보면서 이야기를 좀 풀어가면 어떨까 뭐 그런 시간 한번 마련해봤습니다. 저도 긴장되네요. Alors, moi, je m'appelle Shim Yong-hwan, modérateur de cette séance. Je me suis demandé pourquoi je suis invitée comme modérateur. Alors, je vais me présenter brièvement. Je suis historien et aussi écrivain et j'ai participé dans l'ouvrage Personne n'a été puni concernant le scandale de blacklist dans le domaine culturel. Et Monsieur Éric Vuillard, dans son livre L'ordre du jour, parle surtout des prémices et des épisodes concernant la Seconde Guerre mondiale. En fait, quand on parle de la Seconde Guerre mondiale, on pense aux guerres, aux batailles, Hitler, etc. Mais lui, il parle surtout de la haine, des droits de l'homme, des grandes entreprises, avec une touche satirique. Je pense qu'on pourrait avoir comme ça des points de commun. Je pense que ce serait un entretien très intéressant. 간단하게 한국 독자들 위해서 간단하게 뭐 자기소개 좀 부탁드려도 될까요? 네. Monsieur Vuillard, vous voulez bien vous présenter brièvement pour les lecteurs et les participants en ligne de cette séance? 안녕하세요. Oui, alors tout d'abord, bonjour à tous. Alors je remercie les éditions Open Books donc, qui publient mes livres en Corée et le traducteur, alors vous me pardonnerez pour mon accent, Lee Joy-John, et toute l'équipe du festival Wow Book. Je remercie aussi l'Institut français qui a participé, je crois, à l'organisation, Sarah Bach, là, qui est l'interprète, et Soukian Kim, qui ici est l'équipe technique en France. Voilà. Et puis, je remercie particulièrement donc Shim Yong-hwan qui me fait aujourd'hui l'honneur de dialoguer avec moi. Et puis, voilà, je salue les lecteurs coréens. Alors, je suis désolé, il y a eu une annulation l'année dernière au moment du coronavirus, donc de ma venue en Corée. Et puis, je crois que c'est aujourd'hui pour vous la fête nationale. Donc, je vous souhaite une bonne fête nationale et je crois qu'elle est liée particulièrement à la langue coréenne, donc ça tombe pas mal pour parler de littérature.
네, 안녕하십니까. 우선 감사 말씀을 먼저 드리고 싶습니다. 제 책을 한국에서 출판해 주시는 오픈북스 분들께 감사드리고 그리고 제 책을 번역해 주신 번역가 분께도 감사 말씀 드립니다. 이번 페스티벌에 초대해 주신 프랑스 문화원과 그리고 이 대담을 위해 애써 주시는 프랑스와 한국의 기술팀 여러분들에게도 감사드리고요. 통역가 선생님께도 감사 말씀 드리고 무엇보다도 오늘 대담을 위해 애써 주실 심용환 작가님께도 미리 감사 말씀 드립니다. 작년에 제가 한국에 초대를 받았었는데 아쉽게도 취소가 되었었습니다. 그런데 이렇게 다시 만나 뵙게 되어서 온라인으로라도 만나 뵙게 되어 진심으로 기쁘게 생각하고 오늘은 또 공휴일이라고 들었습니다. 한글날이라고 알고 있는데 아무래도 한글 그러니까 그 한국의 문자와 관련된 공휴일이다 보니까 책, 문학에 대해서 이야기 나누기 더없이 좋은 시간인 것 같습니다. 약간 그 돌발 궁금증인데 한국 사람들이 한글 되게 소중히 여기고 한글날 공휴일도 하잖아요. 혹시 프랑스는 어떤지 사실 이 언어의 왕국 프랑스잖아요, 그렇죠? 좀 네. 궁금해서. En fait, c'est juste en fait une question qui me passe à l'esprit comme vous mentionnez la journée nationale de Hangul. En fait, Hangul c'est le caractère coréen. En fait, les Coréens sont très fiers de Hangul, de la langue nationale. Et ils sont très fiers et ils le chérissent de tout leur cœur. Est-ce que c'est pareil en France aussi? Est-ce que vous avez une journée nationale pour le français, pour la langue française? Comment ça se passe? Non, il n'y a pas la même relation, je pense, à la langue, parce qu'elle, comment dire, elle n'a pas été, comme je pense dans l'histoire coréenne, un moyen de, comment dire, d'émancipation populaire. Enfin, comment dire, elle n'a pas joué ce rôle activement à une date précise. En revanche, pour ce qui concerne, par exemple, donc la littérature, la France traduit énormément, enfin les éditeurs français traduisent énormément de littérature étrangère. C'est l'un des pays, je pense, qui traduit le plus au monde de littérature étrangère. Et donc, au contraire d'avoir ce rapport peut-être à notre propre langue, enfin si, puisque les traductions c'est dans notre langue, mais dans un même temps, je crois que les Français peuvent lire de la littérature étrangère sans y prêter attention. Je veux dire qu'on lit aussi bien la littérature française que de la littérature étrangère, vous voyez, sans que... Je sais que les Américains lisent plutôt la littérature américaine exclusivement. C'est pas du tout le cas en France. 아무래도 그 언어에 대한 그 모국어에 대한 그 마음이 한국 분들과 동일하지는 않은 것 같습니다. 제가 알기로는 한국의 역사에서 한글이 창제가 되면서 일반 백성들의 민중들의 어떤 좀 더 해방 그리고 그런 지식이 올라가는 그런 결정적인 역사적인 순간으로 작용을 했다고 알고 있는데 프랑스어는 우리 국가의 역사에서 그런 동일한 메커니즘을 갖고 있지는 않고요. 반면에 문학적인 측면에서는 프랑스에서는 해외 문학을 굉장히 많이 번역을 해서 독자들이 읽고 있습니다. 그래서 물론 이제 불어로 번역이 되기 때문에 불어를 그만큼 사랑하기는 하겠지만 언어를 그러니까 한글처럼 그런 마음으로 사랑하는 거는 아니고요. 다만 이제 미국 사람들은 보통 영어로 된 작품만 본다든지 영화든 아니면은 책이든 그런 거에 비해서 프랑스 사람들은 프랑스 문학, 해외 문학 동일하게 그렇게 사랑한다고 말씀드릴 수 있겠습니다. 근데 그럼 한글에 대한 뭐 말씀해? Un phénomène de fierté discrète qui est que la plupart des mots étrangers sont traduits en français. Les mots d'anglais, par exemple, sont traduits en français. On dit computer, on dit ordinateur. 이게 영어가 불어로 이렇게 번역이 되어서 최대한 이제 영어는 좀 지양하려고, 영어 사용은 지양하려고 하는 등 우리나라 언어에 대한 조금은 은근한 자부심이 있다고 말씀드릴 수 있겠습니다. 네네. 프랑스인들의 자부심은 한국에서도 널리 알려졌다는 말씀 꼭 전해드리고 싶고요. 얘기가 이제 조금씩 걔도 올라가니까 얘기를 진행해야 될 것 같은데 사실은 한국에서는 어떤 상황이냐면 역사 연구 자체는 굉장히 활발하게 이루어지고 있고 그래서 특히 2000년대 들어와서는 그 성과가 굉장히 큽니다. 그래서 종래 역사학의 수준을 많이 뛰어넘고 있는 상황이죠. 그래서 역사학자들의 연구 수준은 굉장히 전성기인데 그에 비해서 그 역사 소설
사실은 최근에 와서는 완전 고사 위기거든요. 그러니까 한때 굉장히 인기도 좋았지만 또 특히 이제 굉장히 민족주의적이고 과거에 우리의 막 고구려 같은 나라의 영광 같은 걸 막 강조하고 하는 게 한참 유행하다 지금 완전히 이제 완전 사라진, 그러니까 거의 고사 위기의 상황인데, 두 가지 궁금한 거죠. 프랑스에서는 여전히 역사에 대한 탐독, 역사 소설에 대한 기대가 높은지, 그리고 굳이 굉장히 다양한 장르가 있을 것 같은데 역사를 소재로 작품들을 계속 내시는 이유가 뭔지 좀 궁금합니다. Oui, en fait, je voudrais commencer par vous expliquer un petit peu la situation en Corée, donc concernant l'histoire. En fait, les recherches en histoire, les recherches historiques sont vraiment actives dans nos jours. Et en fait, à partir des années 2000, les résultats des recherches scientifiques dans l'histoire ont été grandement renforcés. Le niveau aussi a été beaucoup élevé. Donc, en fait, c'est l'âge d'or des recherches historiques en Corée, mais par contre, les récits, les romans historiques sont de moins en moins attendus et ils bénéficient d'une popularité de moins en moins décroissante. C'est un petit peu la crise des romans historiques. Dans le passé, nous jouissions un petit peu de l'ambiance nationaliste et puis la gloire de la dynastie de Goguryeo, etc., etc. C'était une grande tendance, mais en fait, ce n'est plus le cas. Alors donc, cela nous relie à la première question. Quelles en sont les attentes des lecteurs français par rapport aux romans historiques en France? Et en fait, quelle est la raison pour vous de choisir des sujets historiques pour vos romans? 제가 질문 너무 길게 했나 봐요. 짧게 할게요. Alors, tout d'abord, mes livres donc, sont de la littérature, mais ce ne sont pas à proprement parler des romans. Le genre, je les qualifie en sous-titre sur les livres français de récits. Ce qui est souvent difficile à traduire et qui se trouve être à la conjonction de la narration mais d'une narration, ça signifie que c'est une narration qui a un rapport, disons, aggravé à la réalité. Ce n'est pas une fiction, en fait. Donc, d'un côté, effectivement, il y a la recherche historique, et de l'autre, la littérature, dans laquelle, au fond, le récit s'inscrit au même titre que le roman. Par ailleurs, j'ai l'idée que il n'existe pas une différence si grande, comme on veut souvent nous le faire croire, entre d'un côté la littérature et de l'autre l'histoire, et d'un côté la littérature, le roman, et de l'autre le récit. Au sens où il existe toujours dans l'histoire quelque chose comme un processus narratif, il faut la raconter, donc les historiens la racontent également, et que toute narration a toujours deux composantes. Elle recourt à l'écriture, qui en dernière instance n'est pas sans rapport avec la littérature, et avec la composition, ce qu'on appelle le montage, c'est-à-dire le choix des faits, puisqu'on ne peut pas tout écrire, et qu'il s'agit, donc, qu'on soit historien ou écrivain, de décider à certains moments de ce qui est important et de ce qui ne l'est pas, et que donc ce choix-là relève en dernière instance d'une forme de subjectivité. Et alors l'autre point, pour ce qui concerne la littérature, c'est que je crois qu'à l'inverse de ce qu'on nous raconte, la littérature n'est pas du côté de la fiction. Je ne crois pas que le roman soit uniquement une œuvre d'imagination. D'ailleurs, il se trouve que la plupart des écrivains, lorsqu'on le leur demande, disent qu'ils n'ont pas d'imagination. Alors, évidemment, en général, on ne les prend pas au sérieux, on rigole, on se dit que c'est une facétie, une fantaisie d'artiste. Mais je crois qu'il faut le prendre au sérieux, puis c'est une chose qui revient très régulièrement dans les propos depuis fort longtemps des écrivains. Et pour en donner donc un exemple célèbre, si on prend les œuvres de Lao She, donc le grand auteur chinois. Si on prend son livre Le Pouce-Pouce, alors je regarde, je crois qu'en coréen, ça se dit Nakta Cheongsu, donc le chameau, je crois, ou le Pouce-Pouce, je ne sais pas quel est le titre en coréen de ce livre. Eh bien, évidemment, on peut dire que Lao She invente l'histoire d'un campagnard qui vient à Pékin, qui devient un pouce-pouce. Mais au fond, l'œuvre de Lao She est asymptotique à la réalité. Lao She fait une description très précise du sous-prolétariat pékinois de l'époque. Il fait une description très précise de l'immigration des campagnards vers la ville.
Donc, au fond, ce qu'il y a de nouveau dans le roman de Lao Tzu, ça n'est pas tant sa composante imaginaire, qu'au contraire, sa composante réaliste. Pour en donner un exemple coréen, Wang Sok-yong, dans ce livre qu'il appelle donc en français Les Terres étrangères, et dans votre langue, Geiji, je crois, alors je le prononce mal, pardon. Dans cette nouvelle, il s'agit de raconter comment des ouvriers vont être emmenés pour assécher les polders. Et donc, ce qu'il y a d'intéressant dans ce livre, principalement, c'est là encore sa composante réaliste, comment la vie des petits ouvriers coréens nous est racontée de façon précise et en quelque sorte documentée. Et pour finir sur un dernier exemple, au fond, si on regarde si on prend Émile Zola, c'est-à-dire l'exemple du grand auteur classique, le Germinal, eh bien, c'est sans doute l'un des premiers ouvrages où un auteur, pour écrire, et pas seulement un écrivain, mais aussi un auteur de sciences humaines, est allé sur le terrain mener une enquête. On peut donc dire que c'est d'une certaine façon la littérature qui a aussi inauguré ce rapport à l'enquête et à la précision qui est celui des sciences humaines. Donc, je crois qu'il y a plutôt un rapport consanguin que l'affrontement. Voilà comment je le conçois. 우선 이제 여러 가지 그 장르도 다양하게 있을 텐데요. 너무 긴장하지 마시고요. 네, 다양하게 있을 텐데 이 책들 그 소설이라고 우리가 흔히 이야기를 하지만 저는 제 이번 작품을 이야기라고 주로 말씀을 드리고는 합니다. 그런데 이 이야기라는 것은 사실은 이런 어떤 내러티브와 같이 함께 우리가 조합해서 이해할 수 있다고 생각이 드는데요. 이렇게 단순히 이 이야기가 내러티브와 함께 사용이 되면은 현실을 더욱더 강화시켜주는 현실을 더욱더 돋보이게 해주는 그런 기능이 있다고 생각을 합니다. 그래서 이런 이야기를 우리가 작성을 할 때는 보통 연구도 같이 진행이 되고 거기에 이제 내러티브를 같이 추가하게 되는데 그래서 그런 측면에서 이 이야기라는 것이 소설과 맞닿는 지점이 있다고 생각이 되고요. 우리가 보통 생각을 하기에는 문학은 역사와는 좀 동떨어져 있고 문학은 이야기와 좀 동떨어져 있다고 생각을 하는데 저는 그렇지 않다고 생각을 합니다. 이 역사라는 것도 언제나 이야기거리를 만들어주는 것이고 이 이야기거리들을 통해서 역사가 구전이 되고 이렇게 계승이 되는 것이죠. 그래서 이 내러티브를 우리가 활용을 하게 될 때 그때 이제 소설이나 이야기를 집필을 하게 되는 거고 그런데 여기에서 흥미로운 점은 이 집필을 하게 될 때는 작가 나름대로 구성을 합니다. 편집이 들어가는 거죠. 그래서 그런 차원에서 주관성이 포함이 되는 것이고 그리고 또 한 가지 말씀드리고 싶은 것은 문학은 저는 픽션과는 좀 거리가 있다고 생각을 합니다. 우리가 소설이라고 이야기를 할 때는 보통 상상의 산물, 공상의 산물이라고 보통 이해를 많이 하는데 그리고 또 작가들에게도 어떻게 그런 아이디어를 생각을 해내셨나요? 어떻게 그런 상상력이 어디서 나오나요? 이렇게 질문을 해보면 작가들은 보통 저는 상상력이 별로 없어요 라고 답변을 많이 합니다. 그런데 그런 답변을 들을 때는 우리가 그냥 겸양의 의미에서 하는 얘기다. 아니면 굉장히 좀 나르시즘적인 그런 이야기다라고 생각을 하는데 저는 그렇지 않다고 생각하고 그게 사실이기 때문에 그렇게 답변을 한다고 생각을 합니다. 이쪽 아시아 쪽의 작품을 몇 가지 예를 들어서 설명을 드리고 싶은데요. 중국의 작가 이 라오슈의 그 작품을 보면은 거기에 한국 제목은 제가 정확하게 발음이 좀 어렵지만 어쨌든 작품 중에 하나를 보면은 그 시골의 촌부가 이제 도시로 이주하게 되면서 벌어지는 그런 현실, 팩트를 가지고 이야기를 씁니다. 그래서 그런 부분에서 볼 때는 상상의 산물이 아니라 현실의 바탕을 두고 쓴 이야기인 것을 알 수가 있고 또 황석영 씨의 소설도 보면은
그 한국의 노동자들의 그 생활을 정확하게 그려낸 거를 또 볼 수가 있고요. 프랑스의 고전의 대표적인 작가이신 에밀 졸라의 제르미날도 예를 들어보면 이분은 작가이기도 하고 또 인문학자이기도 한데 이분은 이 제르미날을 쓰기 위해서 실제 현장에 가서 현장 답사를 하고 그렇게 현실에 가장 충실되게 그 작품을 기록을 한 것을 알 수가 있습니다. 그런 차원에서 보면 이 소설이라는 것과 현실이 굉장히 긴밀한 연관을 맺고 있는 것을 알 수 있죠. 그 들으면서 몇 가지 좀 궁금한 게 생겼는데요. 일단은 저도 황석영 작가 좋아한다고 꼭 좀 전해주셨으면 좋겠고 손님이란 작품이 저한테 좀 한국 전쟁을 다뤘던 인상적이었는데 우리 책도 그렇고 여러 언론 기사에도 그렇고 그 소설이 아닌 이야기다라는 거 이번에도 강조해 주셨는데 그걸 조금만 더 구체적으로 좀 듣고 싶다고 얘기해 주시면 좋을 것 같습니다. Oui, moi aussi j'adore Hwang Seok-yeong et surtout son ouvrage qui traite de la guerre de Corée. Mais en fait, justement pour ce terme récit, vous dites que ce n'est pas un roman, mais un récit. Un récit, pourquoi? Pour prendre un exemple et me faire comprendre, je crois que le terme de récit pour moi aujourd'hui signifie simplement quelque chose qui est une sorte de veine qui traverse au fond toute l'histoire littéraire. Pour donner un exemple, si on prend Les âmes mortes de Gogol, a priori c'est un roman qui raconte l'arrivée dans une petite ville de province d'une sorte d'escroc, Tchitchikov, donc qui cherche à faire un beau mariage. Alors, évidemment, Tchitchikov est un personnage inventé, cette petite ville de province est inventée, mais enfin, il se trouve que cette petite ville de province ressemble tellement à une ville russe réelle qu'à l'époque, la commission de censure se saisit de l'ouvrage. Le président de la comité de censure va d'abord dire mais ce titre, Les âmes mortes, est-ce que ça n'est pas une attaque contre l'Église, contre l'immortalité de l'âme? Mais les membres de la commission de censure ne disent pas du tout, pas du tout. C'est une attaque contre le servage, contre l'esclavage des paysans. Et à ce moment-là, le président de la commission de censure dit c'est encore plus grave. Ce qui veut dire que la réalité, si vous voulez, c'est attaquer la forme sociale, la hiérarchie sociale, c'est encore plus grave que de s'attaquer à la religion. Et donc, si la commission de censure va réviser le livre, c'est-à-dire le livre va subir des corrections, des amendements, ce qu'on appelle vraiment une censure, ce qui va être censuré, ça n'est pas l'imagination de Gogol. On ne lui reproche pas d'avoir inventé des choses qui n'existent pas. Ce qu'on lui reproche, au fond, c'est précisément de dire des choses sur l'Église, sur la hiérarchie sociale, qui normalement doivent se taire. C'est-à-dire, au fond, ce qu'on lui reproche, c'est d'évoquer la réalité d'une manière trop crue, trop directe. C'est ça que j'appelle le récit. C'est cette veine qui traverse, je crois, l'histoire littéraire. C'est cette veine qu'on trouve justement dans Hwang Seok-yeong, qui est de dire à travers, alors bien sûr, à travers parfois une fiction, quelque chose de la réalité sociale. Eh bien, le récit, c'est le moment où peut-être cette veine se dénude et où, dans un monde où, comme le nôtre, où les inégalités sociales deviennent très fortes, les écarts entre les plus pauvres et les plus riches, on a vu il y a quelque temps, les organismes internationaux ont donné des résultats inquiétants sur l'enrichissement des plus grandes entreprises et des plus riches, et au contraire, la fragilité des plus pauvres. Donc, dans un monde où la réalité devient si inquiétante pour beaucoup, peut-être que la fiction devient défaillante. Peut-être que l'imagination devient encombrante pour les et que d'une certaine façon, cette veine, le récit, se dénude. Et que, en tant que lecteur ou en tant qu'écrivain, j'ai besoin d'un rapport à la vérité ou à la réalité sociale plus direct. Et en somme, ce que censure la commission de censure dans Les âmes mortes, ça n'est pas le roman, c'est le récit. 제가 생각하기에 제가 소설이라고 하지 않고 이야기라고 말씀을 드리는 이유는 이렇게 실제 팩트에 기반을 둔 이야기를 다룰수록 이렇게 역사의 흐름의 기저에 깔려 있는 그 핵심
그 줄기라고 할까요? 그 줄기를 더욱더 잘 드러낼 수 있다고 생각을 하기 때문입니다. 그 고골, 러시아 소설가 고골의 작품 중에 이 치치코프라는 그런 인물이 나오고 그리고 그 어떤 러시아의 그 마을도 이야기가 나오는데 이때 근데 이 치치코프라는 인물과 이 지역도 모두 다 고골이 상상으로 만들어낸 그런 곳이에요. 그런데 실제로 존재하지는 않는 곳인데 너무나 사실적이고 현실적인 이야기였기 때문에 그때 당시 러시아의 그 문학 검열위원회에서 이 책을 출판 금지를 시켰었습니다. 그러면서 처음에 이야기를 했던 내용이 이게 교회에 대한 반항 아니냐라는 식으로 이야기를 했었는데 조금 더 이제 나중에는 이게 사실은 계급에 대한 이야기 그리고 노예제도에 대한 그 이야기 뭐 이런 것들이 섞여 있다라고 하니까 검열위원회에서는 그러면 더 문제다라고 하면서 실제로 많은 부분들을 삭제하고 수정해서 그렇게 냈었던 적이 있습니다. 그래서 이 고골 같은 경우에는 이게 그 검열위원회에서 보기에는 고골이 이런 사회적 위계 질서에 도전하는 것이 교회의 권위에 도전하는 것보다 훨씬 더 중요하고 심각했던 것이죠. 그러니까 현실에 그만큼 가까이 다가가는 게 얼마나 그 권력을 지닌 자들에게는 그게 위협으로 다가오는지를 우리가 알 수가 있습니다. 물론 이렇게 현실을 이야기를 할 때 약간의 픽션이 섞이기는 할 수가 있습니다. 그런데 이런 사회적인 불평등 이야기, 뭐 기업들 이야기, 빈자들에 대한 이야기, 그러니까 현실에 기반을 두고 이야기를 이어나갈 때 제가 생각할 때 픽션은 점점 더 힘을 잃는다고 생각을 합니다. 상상력의 자리가 저는 점점 더 줄어들어간다고 생각을 하고요. 그런 차원에서 이 이야기라는 것을 우리가 집필을 하고 창조해 낼 때 이 역사의 동맥이 더욱더 뚜렷하게 드러난다고 생각을 하고 그런 차원에서 독자와 작가는 현실과 역사와 훨씬 더 직접적인 관계를 맺을 수 있다고 생각합니다. 그 책을 볼 때도 굉장히 좀 재밌게 봤는데 이렇게 말씀 나누니까 그 되게 이렇게 친한 선배 같은 느낌 들고 그러니까 정서적으로 굉장히 좀 공감되는 부분이 많고요. 개인적으로 이제 요 앞에 나있지만 그 제가 쓴 블랙리스트 한국에서의 문화예술인들에 대한 탄압에 대한 실증적 보고서인데 일종의 보고서인데 이 책을 쓸 때도 저도 그 에밀 졸라의 특히 이제 나는 고발한다 같은 로로로지의 어떤 언설 같은 것들을 많이 소개를 했었거든요. 드레피스 사건 같은 것들. 그래서 프랑스의 역사 현실이 사실은 한국의 어떤 이런 최근에 벌어졌던 민주주의의 작은 위기들 그런 것들을 극복하는데도 좋은 상상력을 줬다는 말씀을 좀 드리고 싶고 일단은 먼저 그거 살짝 드려주시겠어요? 그리고 제가 책에 관련해서 본격적으로 질문 좀 해볼게요. 네. Oui, en fait, j'ai été fascinée par votre livre. Et en fait, avant de traduire en fait le commentaire de Monsieur Chim, en fait, Monsieur Villard, est-ce que vous voulez bien un petit peu couper votre propos pour que je puisse traduire au milieu? On va procéder comme ça tout à l'heure. Oui. Absolument. Laissez par contre, comme il y a un petit temps de différence, faites attention parce que si je continue du coup à parler, on risque de se couper. Ok, d'accord. Oui, donc quand je reviens à notre commentaire, et donc j'ai été fascinée par votre livre, je reprends, et donc enfin je me sens très proche de vous comme ça, comme un de nos collègues, et en fait devant nous ici il y a le livre que j'avais mentionné tout à l'heure sur la scandale de blacklist, de la liste noire des artistes en Corée, et en fait en écrivant ce rapport, en fait, j'ai été beaucoup inspirée par Émile Zola aussi sur son propos j'accuse sur l'affaire de Dreyfus, etc. Et donc la réalité historique de la France m'a été une grande inspiration pour surmonter la crise démocratique en Corée du Sud.
그 바로 질문을 제가 할게요. 그 이제 책에 대한 얘기를 슬슬 해봐야 될 것 같은데 그러니까 이런 게 있습니다. 우리나라도 잘 아시는 것 같아서 그런데 일제 강점기 때 이제 강제징용이라든지 여러 가지 고통들을 겪었는데 최근에 많은 연구들 아직까지 이제 우리 국민들도 깊이 모르지만 기업들, 그러니까 미쓰비시 뭐 같은 미쓰이 같은 일본 전범 기업들에 의한 피해가 컸다라는 거에 대해서 최근에 많이 자각을 하고 있거든요. 근데 지금 이 작품을 보면 굉장히 인상적이었던 게 전쟁이 일어나게 되는 그 직전의 상황들에서 가장 작가님께서 주목하시고 어떻게 보면 고발하셨던 부분이 기업 이야기 같아요. 오페레사 같은 게 좀 대표적인데 콕 집어서 이렇게 좀 기업 이야기를 그렇게 연관 지으신 이유가 좀 되게 궁금했습니다. 네, 아까 말씀드렸어요. 네. Et donc en fait, comme vous semblez un petit peu familier par rapport à l'histoire de la Corée du Sud, je vais prendre l'exemple de notre histoire. La Corée aussi, pendant l'occupation japonaise, a souffert du travail forcé par l'Empire japonais. Et en fait, beaucoup de recherches sont menées sur le rôle, entre guillemets, des entreprises japonaises criminels de guerre contre les Coréens et la population coréenne prend une plus grande conscience par rapport à ce fait aussi. Et justement, dans votre œuvre, lorsque vous décrivez les prémices de la Seconde Guerre mondiale, vous braquez un projecteur sur les patrons des grandes entreprises. Et pourquoi relier donc la Seconde Guerre mondiale avec les grandes entreprises, d'ailleurs en mentionnant leur nom précis? Alors tout d'abord, merci pour votre commentaire. Alors, je me sens proche de ce que vous dites au sens où donc vous êtes historien, mais vous vous êtes intéressé vraiment à la période récente, donc à un scandale. Du coup, vous voyez bien que je pense qu'il existe toujours un rapport entre l'histoire et le présent. C'est-à-dire que, en tout cas, on peut penser l'histoire, si on pense l'histoire comme étant indexée à une vérité, pas seulement la répétition des faits publics, au fond, c'est toujours depuis le présent que nous la regardons. C'est à partir des préoccupations du présent, des inquiétudes du présent, que le passé est regardé et que d'une certaine façon, il y a un effet à ce moment-là de miroir. Benjamin a une belle phrase où il dit qu'on a parfois l'impression comme ça d'avoir été attendu sur la terre. 네, 아까 전에 그 질문 전에 코멘트해 주신 부분에 대해서도 저도 한 말씀 드리고 싶은데요. 그렇게 역사 학자이시기도 하시면서 또 지금 이렇게 그 책을 쓰신 거를 보면은 요즘에 현재 우리가 겪고 있는 그런 역사적인 사실들에 대해서도 관심을 많이 가지고 계신 것 같습니다. 그래서 역사와 현재는 항상 긴밀한 관계를 유지하고 있다고 저는 생각이 들고요. 이렇게 역사와 현재를 이렇게 연동시키는 것이 저는 굉장히 중요하다고 생각이 들고, 그리고 또 현재가 무엇보다 중요한 이유는 언제나 역사는 우리가 현재 시점에서 바라볼 수밖에 없기 때문이라고 생각을 합니다. 어떤 거울의 역할을 한다고 저는 생각을 합니다. 현재가 거울의 역할을 한다. 네. 계속 이야기 이어가시는 거예요? Oui, si vous voulez bien répondre à la question. Alors, pour ce qui concerne donc les rapports de la littérature et disons le fait d'évoquer les grandes entreprises du monde économique, au fond, je pense que tout ça remonte au début du 19e siècle. Donc, la première grande enquête, si je puis dire, sur la société, c'est Balzac en France qui l'a menée dans ce massif littéraire qui a pour titre la comédie humaine. Au fond, la comédie humaine, ça signifie que ça réfère à une œuvre antérieure, lointaine, celle de Dante, donc un grand poète italien qui a écrit donc un livre qui s'appelle La Divine Comédie. Et donc, en reprenant son titre et en le modifiant, Balzac indique que dorénavant, la comédie, ou en tout cas ce qui se passe, ce qui a lieu, ne se passe que sur Terre. Vous voyez, c'est une façon de séculariser la littérature.
네, 이런 그 대기업과의 관계를 거슬러 올라가 보면은 19세기 초반으로 한번 우리가 거슬러 올라갈 수 있을 것 같은데요. 이런 사회에 대한 그 문학의 작가들의 그런 실질적인 탐구의 시초라고 한다면은 저는 발자크가 생각이 납니다. 잘 아시다시피 인간 희극을 집필을 했는데 이게 원래는 이게 이탈리아의 원작 디바인 코미디라고 하는 이탈리아의 원작에서 따와서 이렇게 제목도 그와 유사하게 지은 걸로 저는 알고 있는데요. 그래서 이런 식으로 점점 사회와 그 인간사를 좀 더 조명하고 그리고 문학이라는 것을 좀 더 세속화하는 그런 계기였다고 저는 생각을 합니다. 제가 Et on voit que donc dans cette enquête que mène Balzac, dans cette succession de romans, ce qui est central, c'est justement l'économie. C'est-à-dire au fond, ce qui est en train d'émerger, c'est le pouvoir économique. Et donc, on peut dire que la comédie humaine, c'est une façon justement de débarrasser la littérature d'un certain nombre de fausses illusions sociales, comme donc liées à la religion, par exemple, etc., pour un autre monde qui est en train d'apparaître et qui est lui structuré par le pouvoir économique. Alors, on voit que tout ça, en gros, on peut dire que d'ailleurs, ce que raconte en France le grand courant littéraire qui va de Balzac jusqu'à Proust, en passant par Stendhal, Victor Hugo et Zola, c'est au fond, petit à petit, la façon dont l'argent, l'économie, va saturer la vie sociale. Et avec Proust, dire que le tour est joué, c'est-à-dire à la fin de la recherche du temps perdu, le temps retrouvé, c'est au fond un déguisement définitif. Cette fois-ci, la bourgeoisie est entrée dans les meubles de l'aristocratie, et c'est au fond l'argent qui domine. 네, 그래서 제가 인간 희극을 이렇게 말씀드리는 이유는 이렇게 그 문학의 사회적인 탐구가 이어지면서 이제 그 중심에 경제가 자리하고 있다는 것이 밝혀지는 거죠. 경제적인 영향력이 굉장히 우리의 사회적인 삶을 지배할 정도로 그렇게 강력해졌다라는 것을 그때부터 자각을 하고 있었던 것이고, 그래서 이 인간 희극을 통해서 우리가 알 수 있는 것은 이제 문학이 점점 여러 가지 사회에 대한 잘못 알고 있었던 그런 미몽에서 깨어나고 실질적으로 사회를 돌아가게 하는 어떤 은막의 힘은 경제력이다라는 것을 우리가 알 수 있게 된 것이고, 그 계보가 발자크로부터 프루스트까지 그 스탕달이나 빅토르 위고나 에밀 졸라를 통해서 이어지면서 내려왔다고 생각이 됩니다. 그래서 이 경제가 사회적인 삶을 이렇게 거의 팽배하다시피 차지를 하는 것이 이렇게 드러났다고 저는 생각이 듭니다. Et donc, voilà, il me semblait du coup qu'il était, pour un épisode aussi capital que celui donc que l'entre-deux-guerres, que l'ouverture de la Deuxième Guerre mondiale, qui est la catastrophe la plus grande de tous les temps, il était sans doute intéressant de mettre les moyens de la littérature au service du fait d'essayer de montrer, de comprendre quelle relation le monde économique, par exemple, et les élites politiques aussi en partie, ont entretenu à cette catastrophe. Les rapports d'intérêt, au fond, ils ont eu à elle. Hors de l'histoire, qui a son rôle à jouer, évidemment, dans cette enquête primordiale, la littérature aussi peut nous en dire quelque chose. Lorsque, justement, je mets en scène cette réunion sur la base donc des documents de Nuremberg, c'est-à-dire des archives, des notes de Krupp, qui est l'un des participants, l'un des chefs d'entreprise, des interrogatoires d'un certain nombre de chefs d'entreprise également, et de Chartres, qui avait organisé la rencontre. Eh bien, en étant le plus proche possible des archives, sans inventer aucun dialogue, sans inventer aucun événement, il m'est possible de raconter, au fond, ce qui se passe réellement lorsque des chefs d'entreprise de première importance rencontrent des hommes politiques. C'est une réunion secrète. Or, il se trouve que de nos jours, ce type de réunion ont lieu quotidiennement. Alors, bien sûr, les hommes politiques qui les rencontrent peuvent être parfois avoir des démocrates, d'autres fois des
traducteur, mais enfin pas évidemment de l'ampleur de Göring ou d'Hitler, mais enfin, malgré tout, ce sont des réunions secrètes et qui se passent selon les mêmes procédures et selon les mêmes intérêts, au fond, puisque l'intérêt économique est toujours le profit. Et je pense que, sans faire une littérature qui serait folklorique, c'est-à-dire détachée de la réalité, dans un monde où le pouvoir économique s'est encore renforcé depuis la guerre, une littérature, vous voyez, comment dire, qui raconterait des histoires dans un monde où l'économie serait un phénomène presque lointain ou subsidiaire, serait justement une littérature folklorique, une littérature de divertissement, faite pour nous distraire du monde et pour nous faire tourner la tête et par toute autre chose. 너무 끊겨가지고 제대로 잘 안 들렸는데, 네. 네, 그래서 이렇게 제가 그 쿠르프라고 하는 그 독일의 기업, 지금은 그 강철 기업으로 시작을 해가지고 그때 당시에 뭐 전차라든지 뭐 이런 것들을 많이 생산하기도 한 그런 기업인데요. 그런 기업들과 뭐 우리가 잘 아는 오펠이나 지멘스나 이런 기업들을 이렇게 제가 명시한 이유는 그때 역사적으로 항상 돌아보면은 역사적으로 돌아보면은 이러한 전쟁이나 재난의 상황에서 항상 이익을 추구하는 그런 사람들이 있었다는 겁니다. 그래서 제가 책에서 말씀드렸던 것처럼 이런 비밀 회동을 이렇게 가지면서 자기들의 이익을 추구하는 것이 그런 기업의 속성이기도 한데요. 그런데 사실 요즘도 보면은 그런 회동들이 태연자약하게 우리의 시대에도 일어나고 있지 않습니까? 기업 총수들이 여러 정당들을 만나고 어떨 때는 민주당 쪽을 만나기도 하고 어쨌든 보수당을 만나기도 하고 예전에 과거에 이런 독일 기업들이 나치당을 히틀러를 지원을 했었다가 그 이후에는 또 계속 다른 여러 더 정당들을 지원을 했었던 것처럼 자신들의 이익에 따라서 그렇게 기업과 그러니까 경제와 정치가 손을 잡았었다는 것이죠. 항상 그 중심에는 이익이 자리 잡고 있었다는 것, 그 부분을 말씀드리고 싶습니다. J'ai encore juste deux choses à dire, peut-être en deux fois, vous me pardonnerez, en prenant un exemple dans le livre pour me faire comprendre de ceux qui le connaissent pas. Le livre essaie aussi de raconter, l'ordre du jour essaie de raconter les relations, au fond, entre une élite, les mœurs, ses façons d'être, et la catastrophe qui s'est produite. Et évidemment, la littérature peut-être s'approcher des manières d'être, des manières de faire, et des paroles, et être assez sensible, justement, à travers le langage, la description, à ces mœurs d'une élite. Dans le livre, je raconte une scène où en 1937, Lord Halifax rend visite à Adolf Hitler à Berchtesgaden. Cette scène est tirée des mémoires d'Halifax et je suis scrupuleusement ces mémoires. Mais on dirait, quand on les lit, qu'Halifax ne sait pas ce qu'il nous raconte, que quelque chose lui échappe. Vous savez, ce que Freud appellerait un acte manqué, un lapsus, vous voyez. Il nous raconte de manière très amusée que, sortant de la voiture devant Berchtesgaden, il a cru tout à coup qu'un domestique était venu l'accueillir pour prendre son manteau. Et donc, je raconte qu'à ce moment-là, comme il me le raconte lui-même, il pose son manteau au domestique et tu le vois rauque, interpelle, et lui dit « c'est le Führer ». Et il se tourne et nous dit dans ses mémoires, ce que je raconte dans mon livre, « j'avais pris Hitler pour un domestique ». Et évidemment, lui trouve ça très drôle. Seulement, vous voyez que ça pose un problème, c'est que quand on le raconte, quand on l'écrit au sens littéraire du terme, on comprend, en tout cas moi, ça m'a permis de comprendre que cette anecdote, en fait, avait une certaine importance. Qu'un chef d'État comme Halifax, c'est un homme qui a joué un rôle très important à cette époque, puisse confondre le dictateur le plus dangereux de la planète avec un domestique, ne serait-ce qu'un instant, trouve un certain degré d'incompétence. Vous voyez, il y a un problème tout de même, au fond. Et ce problème est lié aux mœurs de l'élite, c'est-à-dire au mépris, au contentement de lui. Halifax est tellement sûr de lui qu'il peut prendre un de ses homologues pour un domestique. Et juste pour finir, vous me pardonnerez de la longueur de l'intervention. Je vais prendre un exemple contemporain en comparaison avec Halifax. Vous savez, quand Zuckerberg
donc le grand patron de Facebook, a été appelé devant le Congrès à parler. On nous a dit, et ça n'a pas été démenti, qu'il avait pris un coach pour essayer de devenir plus modeste, avoir une apparence plus modeste. Eh bien, vous voyez bien que quelqu'un qui a besoin de prendre des cours de modestie, ce qu'aurait pu prendre Lord Halifax, eh bien, est une élite qui se comporte d'une façon assez semblable et que donc, dans un monde comme le nôtre, où l'élite économique est obligée de prendre des cours de modestie pour se produire devant la chambre démocratique de son pays, je pense qu'il y a de quoi s'inquiéter, qu'il n'est pas inutile d'aller chercher d'autres exemples dans le passé. 제가 좀 제 책에 대해서 제 책을 모르시는 모르시는 분들을 위해서 조금만 더 설명을 드리고 싶은데요. 제가 이런 여러 기업들 그리고 그 당시에 유명했던 정치인들을 정확하게 명명을 하면서 예를 들었던 이유는 이 엘리트들의 멘탈리티, 이런 마음가짐이 그 마음가짐 때문에 이런 재앙으로까지 이어질 수 있는 그런 사건들이 생겼다는 것을 강조하고 싶었습니다. 이게 문학을 통해서 우리가 이런 것들을 들여다보면은, 일종의 그들의 세계를 조금 더 잘 이해할 수 있는, 하나의 뭐 도움이라든지 이런 것으로 작용을 할 수가 있는데요. 그 책을 읽으신 분들은 기억이 나시겠지만, 할리팩스가 자기 회고록에서, 기술을 하기를 이렇게 그 총통을 히틀러를 만나기 위해서 이렇게 갔는데 차에서 내리면서 앞에 서 있는 사람을 고용인으로 착각하고 자기 외투를 넘겨줬는데 옆에서 아연 실색하면서 총통님이십니다라고 이렇게 이야기를 합니다. 이게 굉장히 재미있는 사례라고 아마 생각을 하실 수도 있겠지만은 저는 이러한 역사적인 팩트가 굉장히 중요하고 우리 현실에 시사점을 던져준다고 생각을 합니다. 할리팩스 같은 그런 엘리트 정치인이 어떤 마음가짐으로 어떤 생각을 가지고 세상을 살았길래 그때 당시에 가장 위험한 독재자였던 히틀러를 고용인으로 착각을 할 수가 있는가. 이것은 이런 부분, 이런 이런 무능력을 나타내는 하나의 예라고 저는 생각이 들었고요. 이 엘리트주의가 너무 팽배해서 자기 자신의 너무 자신감이 넘쳤기 때문에 그런 경멸로 나오는 그런 행동이 자기도 모르게 나왔던 거죠. 그래서 그게 또 다른 재난으로 이어졌던 겁니다. 하나만 더 예를 들면 페이스북의 주커버그가 파리 의회에 한번 초대가 됐었던 적이 있었는데 그때 당시에 제가 듣기로는 겸양의 태도, 겸양의 말투, 겸손한 말투를 배우기 위해서 코칭을 받았다고 해요. 이 사례를 보면은 우리 현대 사회의 이런 엘리트들이 그들의 세계에 갇혀 그들만의 세계를 살다가 이런 어떤 대중을 만날 때 이런 겸양을 배워야 한다는 이런 사실이 우리 사회의 단면을 정확하게 드러내 보여준다고 생각합니다. 그리고 이거는 역사적으로도 계속 이어져 왔던 내용인 거죠. 조금 직설적으로 묻고 싶은 게 있는데 바로 그 부분인데 책을 읽으면서 제가 좀 놀랬던 건 뭐 현존하는 기업들 그러니까 과거사의 인물들을 직설적으로 언급하고 희화시키는 것도 좀 충격적이었는데 더 나아가서 현재 존재하는 기업들 에 대해서도 다 실명을 언급하셨거든요. 근데 굳이 제 책하고 연결을 시킨다라면 우리 사회에서는 얼마 전까지만 하더라도 정부 권력에 의해서 이제 어떤 문화예술인들이 탄압을 받던 경험이 있었고 아주 최근에 와서 이제 그 독재의 문제는 좀 해결을 했지만 정치 권력을 통제하기 시작했지만 정말 이 경제적인 부분 뭐 경제 민주화 또 기업을 어떻게 컨트롤할 것인가가 새로운 사회적 화두로 떠오르고 있는 건 사실이잖아요. 그렇죠? 그런 부분에서 많이 이렇게 한국 같은 경우는 이렇게 우회해서 이 작품은 어느 특정 회사나 사건을 아닙니다. 뭐 이런 식으로 많이 하잖아요. 그렇죠? 근데 실제로 국민들은 다 알고 있지만 그 피해를 피하기 위해서 사실은
작가들 저부터도 그렇게 행동을 하거든요. 근데 이렇게 좀 재밌게 얘기 좀 이렇게 막 행동하셔도 되는지 이렇게 문학 작품을 쓰시면서 상을 받으실 수 있겠지만 또 혹시나 작가로서의 피해나 어려움 같은 건 없으신지 이런 것도 좀 한번 묻고 싶습니다. 네. Oui, et donc concernant en fait concernant le mention des noms concrets, en fait vous avez mentionné des entreprises depuis la Seconde Guerre mondiale, mais en fait qui existent toujours et qui possèdent un grand empire toujours à l'heure actuelle. Et en fait, concernant ce point, la société coréenne, en fait, avait souffert il y a quelques années de l'oppression vis-à-vis des artistes culturels de la part du gouvernement. Et en fait, c'est le rapport que j'avais mentionné tout à l'heure. Mais en fait, nous avons la démocratisation. Nous avons les bases de la démocratie actuellement. Nous avons fini, tranché avec la dictature, mais toujours nous avons un très long chemin à faire concernant la réelle démocratisation de l'économie, de la culture et également le contrôle des entreprises. Et en fait, en Corée du Sud, pour s'associer à ce genre d'événements et de faire émerger ce genre d'événements, on fait un petit détour. Lorsqu'on crée un film ou lorsqu'on écrit un livre, on mentionne, en fait, cette histoire est fiction. En fait, les noms et les personnages qui figurent ne sont pas de vraies personnes. Mais en fait, vous avez mentionné les vrais noms. Et en fait, il n'y a pas, je me demande, est-ce qu'il n'y aurait pas un petit peu d'impact, en fait, de dégâts pour vous? Du coup, oui, tout d'abord, je pense que cette mention, enfin, c'est un point tout à fait intéressant, cette mention qu'on trouve, notamment sur tous les films américains, toute ressemblance avec des faits ayant existé serait, etc. Je crois que c'est l'une des formes contemporaines de la censure, en fait. Et je pense justement que le fait de s'imaginer que la littérature c'est avant tout le roman, c'est aussi finalement l'une des formes anciennes de la censure. C'est-à-dire que le roman est seulement la forme que les écrivains ont trouvée un moment et trouvent encore pour exprimer quelques vérités sur la société qui seraient plus compliquées à exprimer directement. 네, 말씀 주신 부분에도 저도 공감하는 바가 있는데요. 미국 영화나 이런 데서 좀 많이 보이는 그런 그런 문구잖아요. 그렇죠, 그렇죠. 그런데 저는 그게 오늘날의 검열의 한 방식이라고 생각을 합니다. 근데 영화의 전신이 이 소설이라고 한번 생각을 해보면 소설에서부터 이제 그런 문구들이 붙기 시작을 했었는데 저는 그것이 이제 현실을 가리우는 하나의 검열 방식이라고 생각합니다. C'est d'ailleurs si vrai, je pense qu'on peut observer dans l'histoire littéraire qu'à chaque étape politique importante, qu'à chaque fois que la température politique monte, au fond, la question du réalisme revient, en fait, de comment raconter la réalité. Ça a été vrai pour la littérature coréenne après-guerre, par exemple. Une redéfinition de la réalité. C'est-à-dire de comment la littérature va prendre en charge, va dire quelque chose du monde social. Ça a été vrai en France tout au long du 19e siècle et du 20e siècle. On peut dire vraiment que Balzac est d'une certaine façon un produit de la Révolution française. Balzac aurait été impossible avant la Révolution française. Donc cette forme de vérité du roman balzacien est le produit d'une libération d'une certaine façon et d'une censure qui en partie s'est effondrée. 이런 정치적으로 중요한 시점이 될 때마다 항상 문학에서는 이 현실주의를 다시 한번 재고를 하게 됩니다. 그러니까 현실을 어떻게 이야기할 것인가, 현실을 재정의하는 것이 가장 중요한 화두로 대두가 되는데요. 19세기, 20세기 프랑스에서도 항상 그러했었고요. 제가 생각하기에 발자크는 프랑스 혁명의 산물이라고 생각을 합니다.
발자크의 작품은 프랑스 혁명 이전에는 그런 작품이 나올 수 없었을 거라고 생각이 되고요. 프랑스 혁명을 통해서 이런 자기 검열 체제나 이런 것들이 허물어지고 자유도가 올라가면서 그러한 작품들이 나올 수 있었다고 생각합니다. Et pour en prendre l'exemple littéraire d'une évolution de ce phénomène, au fond, pour prendre un livre très connu, dans Les Misérables, Victor Hugo nous raconte par exemple l'histoire de Fantine, vous savez, la mère de Cosette, qui est un des personnages centraux. Fantine est une ouvrière qui va petit à petit tomber dans la misère et qui va se prostituer. C'est la première fois que l'on trouve dans un roman, je pense, l'histoire d'une prostituée, comme un phénomène social. C'est-à-dire, la prostitution n'est plus présentée par Victor Hugo comme une sorte d'essence, comme un personnage qui était voué à la prostitution, pas du tout, ce qui est faux, évidemment. Personne n'est voué à la prostitution, mais comme un phénomène qui est lié à la misère, à la pauvreté, qui est un processus. Et donc, on peut dire qu'à ce moment-là, Victor Hugo se rapproche de toute ressemblance avec des personnages ayant existé, n'est pas fortuite. Vous voyez, c'est-à-dire, il y a vraiment des trajectoires de femmes qui ressemblent à la trajectoire de Fantine réellement. Mais on voit que dans un ouvrage ultérieur, Zola, lui, des dizaines d'années plus tard, dans un livre qui s'appelle Nana, va raconter une autre histoire de prostituée, une autre trajectoire. Alors, au fond, on peut dire que Zola, lui aussi, comme Victor Hugo, raconte une trajectoire réaliste, etc. Seulement, il y a une différence importante, c'est la fin, la mort de Nana. Lorsque, dans Les Misérables de Victor Hugo, Fantine mourait, elle mourait avec Jean Valjean penché sur elle, c'est-à-dire qu'elle bénéficiait d'un secours. Un ancien bagnard qui s'était, enrichi, qui était devenu un notable local, décide de l'aider et d'adopter sa fille, d'aider sa fille, d'aller chercher Cosette. Or ça, c'est une composante totalement fictionnelle. Victor Hugo, à ce moment de l'histoire de la littérature française et de la société française, ne peut pas aller plus loin. Tandis que Zola, lui, nous racontant la mort de Nana, nous raconte Nana mourant quasiment seule, atteinte de la vérole, défigurée et ruinée. Eh bien ça, c'est beaucoup plus proche de la mort véritable des prostituées de l'époque. Et donc, on peut dire qu'à ce moment-là, quand Zola écrit, alors que la République est en train de s'installer, donc que la vie politique s'est démocratisée, eh bien, la littérature peut aller plus loin. Elle peut raconter la vérité d'une façon plus fidèle. 여러분 잘 아시는 문학 작품의 예를 들어서 이 부분에 대해서 조금만 더 말씀드리고 싶습니다. 그래서 이러한 사실에 기반한 작품을 집필하는 부분, 그러니까 사실주의에 대해서 이야기를 좀 드리자면은 여러분들 잘 아시는 미제라블 작품을 예를 들어 보면은 거기에 팡틴 코제트의 엄마가 나오잖아요. 굉장히 레미제라블에서 팡틴이 나오는데 코제트의 엄마이고 그리고 노동자이고 결국에는 견디다 못해 매춘부로 전락을 하게 되는데 이때 발자크의 일종의 업적이라고 한다면은 그때 당시에 매춘은 개인의 타락, 개인의 문제라고 그렇게 봤었는데 발작은 이거를 사회적인 현상이라고 그 정의를 내린 거죠. 작품 안에서. 그래서 팡틴의 그러한 매춘을 하게 되는 그러한 선택은 이게 비참함과 빈곤 때문에 어쩔 수 없이 벌어지게 되는 그런 사회적인 과정을 통한 몰락이라고 그렇게 이야기를 한 겁니다. 10년 후에 졸라도 비슷한 이야기를 하는데요. 나나라는 작품에서 여기서도 매춘부의 이야기가 나옵니다. 그런데 여기서도 그 공통점은 사실적인 이 여성의 한 그 삶의 궤적을 그린다는 점에서 동일하지만 한 가지 다른 점은 이 끝부분이 다릅니다. 나나의 죽음과 팡틴의 죽음의 모양새가 양상이 완전히 다른데요. 팡틴은 사망을 할 때 장발장이 옛날엔 죄수였지만 이제 성공해가지고 이렇게 부자가 되어서 내가 너 코제트 딸을 책임지겠다라고
약속을 하면서 도움을 주면서 끝나죠. 그런데 이 부분은 그때 당시 상황을 생각해 보면 완전한 픽션입니다. 일어날 수 없는 일이에요. 그런데 발자크는 그때는 이제 당시 프랑스의 상황으로 봤을 때는 그것보다 더 현실적으로 쓸 수가 없었던 거예요. 그런데 최소한의 표현이었다. 네. 그런데 졸라는 나나의 죽음을 묘사를 하면서 혼자 비참하게 전염병에 걸려서 완전히 파산한 채로 쓸쓸하게 사망하는 장면을 그립니다. 그때 당시에는 프랑스의 이제 공화국이 시작되는 태동하는 시점이었고 공적인 삶이 점점 더 민주화돼 가면서 문학이 이렇게 사실주의에 훨씬 더 기반할 수 있었던 시점인 거죠. Alors, juste pour donner une anecdote concernant mon livre, j'avais été invité à la ville de Essen pour venir parler de l'ordre du jour. Alors, les quelques personnes à Essen ont voulu que je vienne là où d'habitude viennent tous les écrivains et les artistes lorsqu'ils viennent à Essen pour parler, à la fondation ThyssenKrupp. Mais il se trouve que dans mon livre, l'un des protagonistes de cette scène, avec Adolf Hitler, c'est précisément Gustav Krupp, qui fait la couverture d'ailleurs du livre. Eh bien, la Fondation Krupp a refusé que je vienne parler du livre dans ses locaux. On m'a dit à ce moment-là, je pense que c'est vrai, que c'était la première fois que le mécénat de Krupp refusait de s'associer à un événement artistique, et j'avoue que j'en ai été assez content. 저 한 가지만 예를 들어드리면은 제가 에센이라는 도시에 프랑스 도시에 제 책 그날의 비밀에 대해서 이제 이야기를 해달라고 만남이 좀 대담이 예정되어 있었는데 초대를 받았었는데 그때 후원사가 테센크룹이었는데요. 그래서 그때 제 책에 아돌프 히틀러와 이렇게 회동을 하고 후원금을 내는 그 크루프 사가 이 그룹의 전신이었던 거죠. 그래가지고 이때 그 크루프사의 그 테센크루프에서 자기네들 그 건물에서 이 미팅이 진행되는 거를 거절을 했었습니다. 여기에 초대에 올 수가 없게 됐다라고 이렇게 이야기를 하셨고 이 사례가 제가 처음으로 이거 후원사에 의해서 거절당한 사례인데요. 저 개인적으로 말씀드리면은 전 개인적으로 거절을 당해서 매우 기뻤습니다. 더 유명해지는 거 아니에요? 거절당해서 이렇게 더 알려지고 야 그 작가 이러면서 약간 그럴 것 같은데 저희가 생각보다 시간이 많이 가서 질문 반도 못했거든요. 근데 하나 좀 궁금한 게 있는데 약간 주제를 바꿔서 이 작품에서는 기업 얘기도 많이 하시지만 이게 약간 은근이라고 할까요? 민족이나 인종 또 공산주의 또 혐오라는 주제를 많이 끄집어내세요. 근데 그 한국 사회에서는 사실은 공산주의 같은 경우는 이제 아직 반공주의에서 완전히 벗어났다고 하긴 어려울 정도로 남북한 관계도 아시겠지만 여전히 좀 어려운 주제로 사회에서 자리 잡고 있고 공적인 담론이 불가능한 그리고 민족주의는 굉장히 민족주의가 우리나라가 강하면서도 지식인들은 민족주의를 비판하고 일반 시민들은 또 굉장히 민족주의적인 이중성 속에 살고 있거든요. 그리고 좀 부끄러운 얘기지만 흑인의 인권에 대해서는 우리가 또 예민하면서도 같은 이렇게 한중일끼리는 서로 되게 상처 많이 주면서 쟤네 왜 이래 이렇게 되게 좀 미숙한 이런 부분도 솔직히 있어요. 그럼에도 불구하고 최근에 와선 혐오나 어떤 인권에 대한 주제들 굉장히 뜨겁게 우리가 고민하고 있는데 작품에서도 사실 이런 것이 이렇게 막 전면에 드러나기보다는 굉장히 은유적으로 많이 드러나셨던 것 같거든요. 이런 부분에 대한 좀 작가의 생각을 한번 좀 들어보고 싶습니다. 네. Alors, en fait, pour entrer dans un autre volet, alors concernant, vous parlez aussi des entreprises, mais aussi, ce qui m'a semblé en lisant votre livre, c'est que vous évoquez, vous faites des allusions concernant le racisme, le communisme, la haine, etc. Si je prends l'exemple de la société coréenne, en fait, une partie due aux relations intercoréennes avec la Corée du Nord, c'est-à-dire en fait l'anticommunisme existe toujours. Et en fait, concernant le communisme, je pourrais dire qu'il serait presque
impossible de mener un discours public. Et concernant le nationalisme, il existe une ambivalence, une dualité, c'est-à-dire que les intellectuels, les élites sont très critiques vis-à-vis du nationalisme. Par contre, le public en général sont plutôt très sympathisants. Ils sont un petit peu le côté nationaliste. Et aussi concernant les droits de l'homme, surtout pour les Noirs, les Coréens sont très sensibles, mais entre les Asiatiques, en fait, ce côté du respect des droits de l'homme sont un petit peu ce n'est pas vraiment très mûr, je dirais, et donc en fait les réflexions sont en cours. Et concernant donc ces différentes valeurs et aussi ces idéologies, nationalisme, les droits de l'homme, le racisme, etc. Quelles valeurs y attribuez-vous, d'après vous? Alors, ça me fait songer aussitôt à un très beau livre d'un écrivain américain, Richard Wright, un livre qui porte en français son titre anglais, qui est Blackboard. Dans ce livre, Blackboard, ça porte son titre anglais. Et donc, ce livre de Richard Wright raconte comment, en gros, disons, une génération sortir de l'esclavage aux États-Unis, dans la société américaine, du Sud notamment, pour un noir, toute interaction, tout rapport, toute relation avec un blanc, aussitôt suscite une inquiétude quant à sa vie, c'est-à-dire quant au fait d'être tué. En fait. C'est-à-dire qu'il lui faut adopter un rôle, quand un blanc le regarde dans les yeux, par exemple, il faut à la fois qu'il le regarde, mais pas trop longtemps. Mais il faut pas non plus qu'il baisse les yeux trop vite, sinon on va pas être sournois. Donc il va jouer tout un rôle, sinon il court des risques pour sa propre vie. 그 말씀을 들으니까 굉장히 제가 읽었던 작품 중에 굉장히 좋았던 작품이 기억이 나는데요. 미국 작가 리처드 브라이트의 작품입니다. 노예제도나 그리고 미국의 백인 흑인 간의 관계에 대해서 이야기를 하고 있는 책인데, 이게 백인들과 흑인들이 서로 일종의 어떤 역할극을 진행하는 것처럼 서로의 사회적인 관계 속에서 너무 오래 쳐다봐서도 안 되고, 그렇다고 너무 비굴한 자세를 취해서도 안 되고, 그런 인종 간에 어떤 역할이 부여된다는 점이 흥미로웠던 이 작품이 생각이 납니다. Or, donc, ça signifie que la société américaine est évidemment une société de ségrégation. Une société dans laquelle la séparation entre les Noirs et les Blancs est en somme totale. Richard Wright est donc venu vivre en France. Il a été prof de ça, d'ailleurs. Et si c'était installé en France, je ne dis pas que la France est un paradis sans ségrégation raciale. Hein, c'était même à l'époque une société coloniale, violente. Mais ça signifie que c'était une société en métropole, en tout cas, moins ségrégative, plus vivable pour un Noir américain. Et pour une raison, à mon avis, toute simple, c'est que la Révolution française a été un mouvement beaucoup plus émancipateur que la Révolution américaine, si bien que de ce point de vue-là, ça a tout de même structuré autrement la société française. 그래서 이 책이 이야기해 주는 거는 미국은 완전한 인종 분리 사회라는 겁니다. 흑인과 백인이 완전히 나눠져서 존재하는 사회이고, 그래서 이 브라이트 씨가 프랑스로 이주를 했습니다. 그 프랑스라고 해서 뭐 상황이 월등히 나았던 거는 아니지만, 그래도 대도시에서는 이런 인종의 분리나 차별적인 측면이 좀 덜하다고 느꼈던 거죠. 그런 측면에서 프랑스 혁명은 미국 혁명보다 훨씬 민중의 해방적인 성격이 더 컸다고 생각이 듭니다. Le fait, par exemple, qu'un auteur comme Chateaubriand, donc qui était un aristocrate français, qui a écrit un livre très célèbre en France, Les Mémoires d'outre-tombe, puisse, parlant de Toussaint Louverture, qui était donc un noir haïtien, ancien esclave,
qui est comment dire qui est devenu en quelque sorte le chef de file du mouvement pour l'indépendance d'Haïti, le fait que Chateaubriand puisse l'appeler un Napoléon noir prouve déjà que la société française, de ce point de vue en tout cas, était un petit peu plus émancipée que la société américaine. 그리고 샤토브리앙의 그런 그 유명한 저서가 있는데 사후회고록이라는 책도 이렇게 있는데요. 그때 거기에서 나오는 내용들을 보면은 프랑스가 이런 민주적인 가치에 얼마나 더 큰 중요성을 부여를 했는지 조금 더 발전이 됐었는지를 알 수가 있습니다. Ceci dit, nous vivons tous dans des sociétés, d'une certaine façon, où la ségrégation existe. Puisqu'en dernière instance, toute ségrégation raciale recouvre une ségrégation sociale, c'est-à-dire une séparation hiérarchique entre des gens plus nantis et des gens plus pauvres. 그런데 이거에서 우리가 한 가지 유념해야 할 점은 모든 사회에는 분리가 존재한다는 것입니다. 그래서 이거 좀 더 우리가 직접적으로 직면해야 되는 거는 이런 인종 분리라는 커다란 장막 뒤에는 모든 사회에서 사회적인 분리가 일어나고 있다는 것이고 그게 바로 계급의 분리인 것이죠. Et vous voyez bien que selon la façon dont on parle de ce problème, qui est au fond un problème profondément lié à l'inégalité sociale, eh bien, selon la société dans laquelle on vit, on en parle sur un registre plus ou moins réaliste, plus ou moins direct. Pour prendre un exemple coréen, il y a une très belle nouvelle justement de l'auteur que je citais tout à l'heure, Wang Sok-young, une nouvelle qui s'appelle La prospérité, où il est question donc d'une personne qui a un accident du travail, qui va toucher une prime, et c'est ça la prospérité. On voit que c'est un titre très ironique. Eh bien, c'est lié à ce que vous évoquez. Dans une société, la Corée du Sud, où effectivement, pour des raisons historiques, on comprend bien le mot communisme, en quelque sorte, c'est tabou, la question de l'inégalité doit se traduire autrement. Eh bien, en littérature, elle se traduit par l'ironie. Une ironie qui consiste à appeler prospérité le fait de toucher une simple prime pour un travailleur qui vient de vivre un grave accident du travail, par exemple. Tout comme en France, je citais Balzac tout à l'heure, Balzac appelle comédie humaine son massif littéraire. C'est là encore une manière ironique de désigner la vie sociale et donc la hiérarchie sociale sur le registre de la comédie, de la dissimulation. 이런 사회적인 불평등이 점점 문학에서 현실적이고 직접적으로 서술이 되고 있는 것을 볼 수가 있는데요. 아까 제가 좋아하는 한국 작가 황석영 님의 소설 중에 작품 중에 불어로 번역된 제목으로는 이제 번영이라는 제목이 있는데 불어 제목을 직역하면 이제 번영이라고 번역이 됐는데요. 이 작품이 어떤 이렇게 노동자가 근무 중에 사고를 당해서 이제 더 이상 근무를 지속하지 못하고 수당을 받으면서 살아가는 이야기인데 이게 수당을 받는 것 자체가 일종의 번영이라고 이야기를 하는 거죠. 그러니까 얼마나 아이러니한 표현을 빌려서 풍자를 통해서 이렇게 직접적으로 서술을 하고 있는지 볼 수가 있습니다. 아까 말씀드린 발자크의 인간 희극도 마찬가지로 코미디, 희극이지만 이 사회적인 불평등, 사회적인 그 위계 질서에서 일어나는 여러 차별들을 희극이라는 이름으로 풍자하고 있는 거죠. 질문해도 될까요? 저는 참 지금 얘기를 때 인상적이었던 게 한국 사회가 최근에 어떤 인권 그리고 젠더, 여성 이런 부분에 대한 관심이 높아지는 동시에 한편에서는 굉장히 좀 상대주의적인 이렇게 그러니까 존중해야 한다는 이름의 배제 이런 게 굉장히 흔하잖아요. 그래서 굉장히 그거에 대한 고민, 왜 이렇게 현실이 역설적일까? 혹은 한편에서 이렇게 경제적인 민주화에 대한 요구가 높은데 또 한편에서는 굉장히 스웩, 이건 번역이 안 되겠죠? 플렉스 이런 어떤 그런 굉장히 배금주의 이런 열정이 높잖아요. 근데 지금 말씀해 주신 것 중에 이제 분리, 사회 분리,
라는 개념을 얘기해 주셔서 굉장히 좀 인상적이었다. 혹시 이런 주제를 갖고 일단 그 얘기부터 좀 전해주세요. 시간상. Oui, donc juste pour faire un commentaire de ce que vous avez dit, en fait, en Corée du Sud, nous avons une plus forte sensibilisation vis-à-vis des droits de l'homme, des droits fondamentaux, surtout des femmes, et aussi le respect des différents genres, etc. Mais en fait, la tendance est de plus en plus basée sur le relativisme. C'est-à-dire, il existe une exclusion en disant qu'on vous respecte. En disant sous le discours du respect. Et donc la réalité est ainsi paradoxale. Et en fait, d'un côté, nous poursuivons la démocratisation économique, mais de l'autre côté, nous constatons aussi une sorte de ostentation de la richesse. Et donc, je pense que cela rejoint un petit peu de ce que vous dites concernant la ségrégation. 그 시간이 별로 없어서 그래도 이제 약간 다른 책 지금 현재 우리나라에 이제 이 책 외에 이제 대지의 슬픔이라는 책 하나 정도 현재 번역이 돼 있거든요. 그래서 그 책에 대해서 좀 잠깐이나 소개 좀 해주시면 조금 더 좋지 않을까. 그리고 이렇게 말씀을 많이 하셔서 묶어서 물어보겠습니다. 그 다음 작품 혹은 한국의 그러니까 다음 작품 어떤 거 구상하시냐 아니면 이 책만큼은 좀 이렇게 한국 사회에 꼭 내 책 중에 번역됐으면 좋겠다. 왜 이런 것만 좀 물어봐 주시면 아마 시간상 마무리가 될 것 같아요. 네. Oui, en fait, il nous reste un quart d'heure, donc on va bientôt toucher la fin. Et donc, en fait, je vais vous poser deux questions en guise de conclusion. En fait, parmi vos œuvres, La tristesse de la terre est traduite en coréen. Et donc, si vous voulez présenter brièvement pour les lecteurs coréens qui ne l'ont pas lu encore de quoi elle parle. Et puis aussi, est-ce que vous avez une idée sur votre livre prochain ou alors, parmi vos œuvres, est-ce que vous avez un récit ou un livre auquel vous tenez tellement que vous espéreriez qu'elle soit traduite en coréen et puis que les lecteurs coréens puissent réellement faire la rencontre de votre livre? Alors pour Tristesse de la Terre, en fait c'est un livre qui raconte deux histoires qui ont des rapports consanguins, des rapports mêlés. La première, c'est l'histoire au fond de la fin de la conquête du continent par les Américains. Ce sont en fait les derniers massacres d'Indiens. On appelle ça les guerres indiennes. Il s'agit simplement de massacres. Et d'un autre côté, c'est le récit de la naissance du spectacle de masse, notamment autour d'une figure qui est une figure très célèbre, celle de Buffalo Bill, qui était en fait un véritable homme d'affaires et qui a monté un cirque qui a fait le tour du monde avec des spectacles qui ont été vus par 70 millions de personnes en une vingtaine d'années. Et ces spectacles, au fond, étaient une façon pour Buffalo Bill de mettre en scène l'histoire américaine contemporaine. C'est-à-dire que les massacres qui avaient lieu au même moment en Amérique à l'ouest étaient racontés à l'est ou en Europe sous une forme de fable, comme des guerres héroïques que remportaient les Américains. 대지의 슬픔이라는 책은 두 가지 약간 서로 달라 보이는 이야기에 대해서 쓰고 있는데요. 사실 이 두 가지 이야기는 서로 한 갈래에서 나온 이야기들입니다. 먼저는 이 인디언 전쟁, 우리가 그 전쟁이라고 이야기하지만 사실은 학살이죠. 인디언 학살에 대해서 이야기를 하면서 또 한편으로는 이 인디언들을 가지고 대규모 전 세계 순회 공연을 한 이 버팔로 빌이라고 하는 사업가에 대해서 이야기를 하고 있습니다. 서부에서는 그렇게 끔찍한 대학살 전쟁이 일어나고 있었는데 이것이 동부에서는 하나의 재미있는 우화거리, 이야기거리로 변질되는 그런 과정을 그리고 있습니다. Et donc le livre raconte, s'articule autour d'un massacre connu, le massacre de Wounded Knee, qui a été mis en scène très peu de temps après avoir eu lieu par Buffalo Bill, qui est même venu chercher sur place, après le massacre,
pour les employés un certain nombre d'Indiens rescapés du massacre pour rejouer le drame, seulement pour le rejouer autrement. Une fiction qui avantageait évidemment l'histoire américaine. Et on peut donc dire, là, ça illustre ce que j'essayais de dire au départ, c'est-à-dire qu'on voit bien que la fiction n'est pas tellement du côté du roman ou de la littérature, elle est du côté du pouvoir. C'est Buffalo Bill, précisément, avec son cirque et son spectacle, lui qui fréquentait les présidents des États-Unis, lui qui s'est produit devant la reine d'Angleterre, qui fabrique la fiction américaine. Tandis qu'au même moment, la littérature, j'évoquais Les Misérables de Victor Hugo tout à l'heure, se trouve infiniment plus proche de la vérité. Je veux dire qu'à l'inverse de ce qu'on croit, je pense, la littérature est du côté de la réalité et le pouvoir est du côté de la fiction et du roman. C'est lui qui nous raconte des histoires. 그래서 이거 그때 그 학살이 일어나고 끝나고 얼마 지나지 않은 시점에 이 버팔로 빌이라는 사업가가 그 학살 현장에 찾아가서 인디언 생존자들 몇 명을 데리고 와서 공연을 기획을 합니다. 그 비극적인 장면을 재공연을 하는 거였어요. 공연을 하는 거였는데, 이런 측면에서 바라본다면은, 이 픽션이 더 이상 소설이나 문학적인 측면에서만 사용됐던 것이 아니고, 이 픽션이 권력에 빌붙을 수 있었다라는 거를 우리가 볼 수 있습니다. 이렇게 서커스 공연을 통해서 실제로는 너무 비참했던 그 역사적인 현실을 픽션으로 바꿔버린 거죠. 그래서 이 버팔로 빌이라는 사람은 뭐 미국 대통령과도 친분이 있었고 영국 요왕도 알고 지내는 굉장히 권력이 강한 그런 사람이었기 때문에 이런 권력을 움켜쥐고 있는 사람이 어떻게 현실을 뒤바꿀 수 있는지, 그래서 미국의 역사가 이렇게 픽션으로 기술이 되었다라는 부분을 알 수가 있습니다. Vous voyez bien, par exemple, que quand Joyce, dans Ulysse, nous raconte la vie d'un employé, Léopold Bloom, pendant une journée, eh bien, ce qu'il nous raconte est très proche de la réalité de l'existence d'un employé qui se promène dans Dublin toute une journée. Tandis que quand on voit cette photo qui a fait un peu le tour du monde, où le président français, Macron, rencontre le président des États-Unis, Trump, et qu'à je ne sais plus quelle occasion, on nous dit qu'ils viennent planter un arbre, on voit sur la photographie les présidents autour d'un arbre et on voit Trump tenant une pelle. Or, on sait que ils n'ont pas creusé le trou, ils n'ont tenu la pelle que pour la photo et ils n'ont pas amené l'arbre. Voyez, et l'idée n'est même pas d'eux. C'est vraiment ce qu'on appelle une fiction. D'ailleurs, on sait très bien que nos hommes d'État, lorsqu'ils parlent, lorsqu'ils s'expriment, récitent au fond des discours qui ont été écrits par d'autres. C'est justement ça la structure de la fiction. C'est le théâtre. C'est raconter, produire un discours, jouer un discours qui a été écrit par quelqu'un d'autre. Seulement, le problème, est-ce que pourquoi leurs discours sont des fictions? C'est parce que quand c'est un écrivain qui écrit le discours, comme Shakespeare écrivant des pièces de théâtre, ça se rapproche davantage de la réalité. Il est donc dommage que nos chefs d'État n'aient pas pour plume Shakespeare, mais simplement des communicants. 그 율리스의 그 책 중에 레오폴드 블룸이라고 하는 어떤 한 직장인의 그 하루를 굉장히 현실적으로 기술하고 있는 작품이 있습니다. 또 한편으로는 우리 오늘날 프랑스 마크롱 대통령이 예전에 미국의 트럼프 대통령을 만나서 백악관에서 식수 행사를 한 적이 있죠. 나무를 이제 심는다고 그렇게 갔는데 삽을 들고 사진을 찍었습니다. 그런데 구덩이를 파지도 않았고 사실 이분들은 사진을 찍기 위한 용도로만 들고 있었던 거죠. 제스처만. 네, 사실 이런 게 픽션입니다. 이런 게 픽션인 거죠. 그리고 정치인과 정부 대표들이 대중들을 만나서 연설을 할 때 다른 사람이 작성한 연설문을 가지고 와서 읽죠. 그렇죠. 일종의 연극을 하는 겁니다. 이런 것이 바로 픽션의 속성인 것이고요.
셰익스피어 같은 작가가 픽션을 쓸 때는 오히려 그게 더 현실에 맞닿아 있다고 저는 생각을 합니다. Alors, vous me demandiez gentiment lequel de mes livres vous souhaiterais voir publié en coréen. Il me semble que doit être publié par Open Books 14 juillet. Donc, mes livres. Alors, tout d'abord, moi, il m'est difficile de choisir puisque tous mes livres s'inscrivent dans une sorte d'ensemble, au fond, où des épisodes de l'histoire sont racontés à partir des archives, à partir de recherches que j'ai pu faire et finalement s'imbriquent entre les uns les autres. Donc tous ont pour moi une importance relative et équivalente. Mais il me semble que doit être est traduit 14 juillet, qui doit sortir en Corée et qui est un livre qui raconte la prise de la Bastille par le peuple de Paris le 14 juillet 1789, qui est à la fois une date française capitale puisque c'est notre fête nationale, comme vous avez aujourd'hui la vôtre, et qu'elle célèbre donc un mouvement populaire, une émeute. 오픈북스에서 제가 알기로는 제 책 중에 7월 14일이라는 이 책이 출간될 예정이라고 저는 알고 있습니다. 사실 저에게 이제 하나만 골라주십사라고 요청을 하셨는데 저에게는 그게 상당히 어려운 일인 것이 제가 쓴 이런 작품들은 모두 이렇게 역사의 어떤 에피소드들을 하나씩 담고 있으면서 서로 긴밀하게 얽혀 있는 총합과도 같은 그런 느낌이어서 그 중에 하나를 이렇게 딱 골라내기가 제게는 어렵고 각각의 작품들이 동일하게 저에게는 중요합니다. 그래서 어쨌든 이 7월 14일이라는 책은 이제 프랑스 혁명 때 그 바스티유 항쟁 민중의 봉기에 대해서 이야기하고 있는 책입니다. Et alors, juste pardon pour finir sur ce livre, sur 14 juillet, au fond cette histoire de la prise de la Bastille, qui est une histoire française, mais qui est aussi une histoire mondiale, puisque c'est, je pense, la première fois dans l'histoire qu'un peuple en armes s'empare d'une ville aussi importante que Paris, de façon, pour ainsi dire, irréversible. Et évidemment, comme le peuple l'a emporté, pour la première fois, nous avons des archives assez précises. Nous avons à peu près 1 millier de noms, avec des récits, des tout petits récits sur des actions menées par le patron d'un bistrot, tel ouvrier, etc. Donc un récit, c'est la possibilité, à partir des archives, de construire un récit très détaillé, de ce qui normalement ne peut pas être raconté de façon si précise, c'est-à-dire justement une insurrection populaire. 네, 제 책에 대해서 이제 조금만 더 말씀을 드리면은 이 사건은 프랑스 역사 속에서뿐만 아니라 세계 역사에서도 굉장히 중요한 역할을 차지한다고 생각을 합니다. 이렇게 민중들이 이렇게 중요한 도시를 확정적으로 그렇게 차지했던 적은 전무후무한 그런 이야기고 역사적인 이야기고 그래서 이런 식으로 이 그 역사의 한 장면을 여러 자료들을 통해서 정확하게 기술을 하면서 민중의 항쟁에 대해서 그리고 있습니다. 네, 그 시간이 다 돼가지고요. 더 많이 묻고 싶은데 마무리 좀 지어야 될 것 같고요. 여튼 저도 오늘 이 얘기를 들으면서 픽션과 현실의 경계선에 대한 문학적 고민이 굉장히 도전적으로 다가왔고 비극에 대한 이해는 제가 좀 있었다고 생각했는데 희극에 대한 그 효용성에 대한 생각을 많이 해보게 됐고요. 너무너무 감사하고 앞으로도 이걸 인연을 계기로 저희 와우북과 또 한국 독자들과 좀 자주 만났으면 하는 간절한 마음을 좀 전해드리고요. 간단하게 좀 마무리 인사 좀 해주시면서 얘기는 마치도록 하겠습니다. 네. Oui, donc on va devoir finir et en fait pour conclure, donc cet entretien a été vraiment très intéressant pour moi. Ça m'a donné beaucoup à réfléchir sur en fait la frontière entre la fiction et la littérature. Et en fait, moi, j'ai pensé que j'avais beaucoup de connaissances concernant le drame, mais d'après ce que vous avez dit, je commence à réfléchir sur l'utilité ou l'efficacité de la comédie. En fait, j'espère que nous allons pouvoir nouer cette relation étroite avec vous et avec le Festival du Livre Wow et ainsi que les lecteurs coréens. Si vous voulez dire un mot aux lecteurs coréens, pour dire au revoir.
Non, bah dire que j'ai été vraiment ravi moi aussi de cet entretien avec vous. J'étais content. En plus, il se trouve qu'avec le jour de votre fête nationale, donc c'est un plaisir de pouvoir parler. Et puis que finalement, comme je l'ai dit au départ, ça tombait bien puisque votre fête portant sur la langue et après tout la langue étant le cœur palpitant de la vie littéraire, puisque la langue est une surface sensible et en dernière instance, c'est seulement de cette façon-là qu'une vérité peut être produite. Et bien voilà, c'était une belle occasion. Donc merci à tous et j'espère sincèrement à bientôt. 네, 이렇게 초대해 주시고 말씀 나눌 수 있는 기회를 가질 수 있어서 너무나 영광이고 기쁘고요. 그리고 오늘도 한글날에 이렇게 만나뵐 수 있게 되어서 너무나 기쁩니다. 이 언어라는 것은 문학의 가장 중심, 고동치는 심장이라고 할 수 있겠는데요. 이를 통해서 우리가 이 진실에 더욱더 가깝게 다가갈 수 있다고, 진실을 생산해낼 수 있다고 생각을 합니다. 다시 한번 감사 말씀드리고 앞으로도 또 자주 뵐 수 있는 기회가 있기를 고대합니다. 고맙습니다. 네, 재밌게 들으셨죠? 이제 이렇게 유튜브로 약간 들어봤는데, 저희 요걸로 끝난 거 아니고, 오늘 이 프로그램 끝나지만, 시청자분들께 드리는 말씀인데, 앞으로 와북 페스티벌 계속 이어지거든요. 다양한 행사들이 있으니까 계속 유튜브나 기록들, 정보들 웹페이지 보시면서 참여 부탁드리고요. 앞으로 또, 이런 좋은 이야기들 계속 갖고 오도록 하겠습니다. 수고하셨습니다. 네, 감사합니다. Merci, au revoir. Au revoir.